A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, baik tuan-puan sekalian, seperti biasa sebelum saya lanjutkan perbincangan kupasan pada petang ini tadabbur surah Al-Baqarah kita, boleh tak tuan-puan sekalian komen sikit sama ada suara saya jelas ke tidak? Saya nak tahu status live saya pada petang ini macam mana. Boleh tak tuan-puan sekalian sudah masuk? Saya tengok dekat sini sudah ada 4 orang. Ada 4 orang yang sudah masuk. Alhamdulillah, boleh jemput lagi sahabat-sahabat yang lain, boleh share pada sahabat-sahabat yang lain tentang kewujudan kuliah kita pada petang ini. Boleh tak tuan-puan sekalian sudah masuk ni komen supaya saya tahu status live saya, suara saya dengar ke tidak, jelas ke tidak tuan-puan sekalian. Komen sikit. Okey, kita sudah ada Puan Sheila Abdul Rahman mengatakan Alhamdulillah jelas Ustaz. Alhamdulillah, terima kasih banyak Puan Sheila. Hajah Zahra Osman, jelas Ustaz. Alhamdulillah. Umi Nadira juga mengatakan jelas. Khairul Bariyah, Alhamdulillah jelas Ustaz. Jadi saya consider ada 4 orang dah kata jelas, maka saya consider live saya pada petang ini Alhamdulillah jelas saya tuan-puan sekalian, insya-Allah mudah-mudahan. Baik, jom sama-sama kita mulakan tuan-puan sekalian. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa lil 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'alil Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jalaa'a ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una qawla fayattabi'una ahsanah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, tuan-puan sekalian bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada petang ini kita direzekikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita berjumpa lagi, bertemu lagi bagi menyambung siri tadabbur surah Al-Baqarah kita. Dan alhamdulillah, tuan-puan sekalian, dengan izin dan rahmatnya kita telah tiba pada ayat ke-130 dan saya tidak berhajat untuk memanjangkan mukaddimah sebab waktu yang kita ada teramat-amat singkat. Jadi izinkan saya tuan-puan sekaliannya untuk terus masuk ayat berbincang kita pada hari ini. InsyaAllah tuan-puan sekalian, saya ulang sekali lagi. Hari ini insyaAllah kita akan sambung pada ayat 130 surah Al-Baqarah. Ayat berapa tuan-puan sekalian? Ayat 130 surah Al-Baqarah. Dan ayat 130 surah Al-Baqarah ini tuan-puan sekalian, kalau ikut resam Osmani, dia berada pada muka surat 20. Surat apa tuan-puan sekalian? Muka surat 20. So kalau tuan-puan sekalian nak tengok, nak check ayat mana kita nak bincang, boleh buka Rasam Osmani ayat ke-20. Rasam Osmani muka surat 20, cari ayat 130 tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Okey, tanpa bermasa, jom sama-sama kita mulakan sesi kita pada petang ini dengan membaca isti'adzah. Mudah-mudahan Allah menjauhkan kita semua daripada syaitan dan iblis insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ayat yang ke-130 berbunyi, وَمَنْ يَرْغَبُ عَنْ مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَنْ سَفِهَ نَفْسَهُ وَلَقَدِ اصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ. Terjemahan ikut terjemahan yang kita baca pada hari ini. Tidak ada orang yang membenci agama Nabi Ibrahim AS selain dari orang yang membodohkan dirinya sendiri. Kerana sesungguhnya kami telah memilih Ibrahim menjadi Nabi di dunia ini, dan sesungguhnya ia pada hari akhirat kelak tetaplah dari orang-orang yang saleh dan tertinggi martabatnya. Baik tuan-puan sekalian, ayat 130 ini adalah penerusan daripada doa Nabi Ibrahim AS dalam ayat 129. Iaitu tuan-puan sekalian, dalam ayat 129 ini kan kita ada bincang pada kelas yang lepas berkenaan dengan Nabi Ibrahim AS ada memohon kepada Allah Subhanahu Taala supaya membangkitkan di akhir zaman ini ada seorang rasul yang akan yatslu alaihim ayatik, yang akan membacakan ayat-ayat Allah, wa yuallimuhumul kitaba wal hikmah, dan akan mengajarkan Al-Quran, wal hikmah, dan akan menunjukkan hikmah bagaimana nak mengamalkan agama, wa yuzakkihim, dan akan mensucikan umat-umat baginda daripada perkara-perkara yang syirik dan mazmumah. Maka ada doa Nabi Ibrahim minta Allah datangkan Rasul akhir zaman. Itu adalah ringkasan kefahaman pada ayat 129 yang kita bincang pada kelas yang lepas. Maka tuan-puan sekalian, ayat 130 ini menggambarkan tentang sikap-sikap
orang-orang Yahudi ataupun bukan orang Yahudi saja, termasuk Nasrani, orang Yahudi dan Nasrani ataupun bahasa mudahnya kita katakan ahli kitab ataupun sekalian, ayat 130 ini berbicara tentang sikap ahli kitab terhadap Rasul akhir zaman tersebut. Okey. Sebab apa tuan-puan sekalian? Sebelum ayat 130 ini kita bincangkan, kita kena terlebih dahulu tahu berkenaan dengan bagaimana orang Yahudi dan Nasrani ini bila Nabi Muhammad SAW sampai dekat Madinah, tuan-puan sekalian, mereka tak boleh terima kerasulan Nabi Muhammad SAW. Mereka merasakan, tuan-puan sekalian, aku ni sangat memuliakan Nabi Ibrahim alaihissalam. Aku dah ada Nabi dah, aku dah ada Nabi Musa, aku dah ada Nabi Isa. Maka apa keperluan untuk aku mengikuti Rasul yang bukan daripada kalangan kami? Jadi tuan-puan sekalian, Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat 130 ni bagi tahu, kalau kamu menolak apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW, samalah kiranya sebenarnya kamu sedang menolak agama Nabi Ibrahim alaihissalam. Itu cerita ayat 130 ni. So nak ceritanya pasal bila Nabi Muhammad sampaikan daripada Al-Quran, dia orang tolak. Dia orang tolak. Tapi Allah memberikan satu persamaan. Allah kata kau tolak agama Muhammad, sebenarnya kau tolak agama Nabi Ibrahim. Sebab kenapa Allah sebut figura Nabi Ibrahim AS dalam ayat 130 ni, sedangkan Nabi mereka adalah Nabi Musa dan Nabi Isa. Kenapa Allah sebut Nabi Ibrahim? Sebab tuan-puan sekalian, Nabi Ibrahim ini adalah seorang Nabi yang diperakui kredibiliti kebenarannya, tuan-puan sekalian, dalam semua agama. Dalam semua agama. Hatta tuan-puan sekalian, lepas ni kita akan bincang, orang-orang Yahudi dan Nasrani, mereka yang menamakan agama mereka sebagai agama Yahudi dan Kristian. Mereka yang menamakan agama mereka dengan nama sedemikian. Sedangkan agama yang dibawa oleh Nabi-Nabi start zaman Nabi Adam sampailah Nabi Muhammad SAW, agama yang dibawa cuma satu je nama dia, tuan-puan sekalian, iaitulah agama Islam. Agama Islam. Jadi tuan-puan sekalian, agama Islam ni nak katanya menyampaikan poin ataupun falsafah yang sama, konsep yang sama. Tak kiralah Nabi Ibrahim ke, Nabi Musa ke, Nabi Isa ke, Nabi Muhammad ke, dia menyampaikan benda yang sama. Bukan benda yang berbeza. Walaupun Nabi lain, tapi dia punya, tuan-puan sekalian, dia punya asasnya sama, iaitu beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila mana mereka menolak Nabi Muhammad SAW, maksudnya mereka tolak agama Nabi Ibrahim lah. Maka Allah pun mendatangkan satu benda yang bersifat untuk mereka berfikir. Wa may yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsah. Sesiapa sahaja yang membenci agama Nabi Ibrahim alaihissalam, mereka itu seolah-olah sedang memperbodohkan diri mereka sendiri. Allah tak kata, bukan dalam ayat ni mereka tolak agama Nabi Ibrahim, mereka memperakui kebenaran agama Nabi Ibrahim alaihissalam. Tapi sebab mereka tolak agama Muhammad bin Abdullah, maksudnya dia tolaklah agama Ibrahim. Dan Allah buat persamaan, kalau kau tolak agama Muhammad, kau tolak agama Nabi Ibrahim. Dan menolak agama Nabi Ibrahim itu ibaratnya kamu sedang memperbodohkan diri kamu sendiri. Gitu. Maksudnya bukan sebab apa yang Muhammad sampaikan tu kamu tolak. Kamu ada sebab lain ni kenapa kamu tak terima ajaran Nabi Muhammad SAW. Sebab kamu nampak miripnya agama yang disampaikan oleh Muhammad dengan Nabi Ibrahim. So apa lagi sebab yang telah menyebabkan kamu rasa tersekat untuk nak beriman kepada Nabi Muhammad SAW. Sedangkan kemunculan Nabi Muhammad di akhir zaman itu adalah disebabkan doa Nabi yang kamu kagum, iaitu Nabi Ibrahim alaihissalam. Seperti mana kita bincang dalam ayat 129 sebelum ini. Dia bukan by accident Muhammad ini datang, tidak. Memang itu adalah asbab doa daripada seorang Nabi yang sangat kamu hormati, yang sangat kamu sanjung, iaitulah Nabi Ibrahim alaihissalam. Begitu. Lalu Allah pun sebut juga tentang lagi apa lagi karakter Nabi Ibrahim. Kenapa dikatakan memperbodohkan diri sendiri kalau tolak nama agama Nabi Ibrahim ni? Sebab tuan-puan sekalian, agama Nabi Ibrahim itu adalah agama yang sempurna. Bahkan Nabi Ibrahim yang telah mempraktiskan agama yang telah disampaikan itu telah menjadi sehebat itu. Maka kalau kamu kagum kepada kehebatan Ibrahim, ketahuilah dia telah mengikuti agama itu. Dan agama itu dibawa oleh Nabi Muhammad. Cuma kamu mungkin bermasalah sebab kamu tak nampak seolah-olah direct daripada Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad ni. Sebab Nabi Muhammad dia datang daripada jalur Nabi Ismail. Tapi hakikatnya Nabi Ismail juga datang daripada Nabi Ibrahim alaihissalam. Apa yang susah sangat? Sebab itulah kalau kamu tolak agama ni, maksudnya kamu sedang memperbodohkan diri kamu sendiri. Itu yang nak disampaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jelas tak tuan-tuan sekalian?
Dan Allah kata, kenapa Nabi Ibrahim punya agama ni kalau tolak seolah memperbudakan di sini, antara yang lainnya adalah wala qad istafainahu fid dunya. Sebab apa? Sebab Allah telah memilih Nabi Ibrahim alaihissalam untuk menjadi nabi dekat dunia. Dan tuan sekian perkataan istafa digunakan kepada nabi ni bukan kepada Nabi Ibrahim alaihissalam saja. Bukan Allah kata wala qad istafainahu, perkataan istafa ni hanya digunakan dekat Nabi Ibrahim, tak. Kepada Nabi Musa pun waktu Allah nak pilih Nabi Musa sebagai rasul, Allah pun menggunakan perkataan istafaka. Perkataan istafa. So nak kata tuan-tuan sekalian, istafa ni dalam bahasa Melayu bermaksud memilih. Istafa bermaksud memilih. Dan antara perkataan lain dalam bahasa Arab yang bermaksud pilih juga tuan-tuan sekalian, iaitu perkataan ikhtar. Ikhtar pun pilih. Sekejap Sekejap tuan-tuan sekalian. Allah. Tuan sekalian, suara saya jelas lagi ke? Ada saya tak pasti sebab tiba-tiba dia kata your account has been signed out. Cuma saya nak tahu tuan-puan sekalian, masih lagi online ke? Tiba-tiba dia keluar satu pop-up dia kata your account has been signed out. Masih online ke? Tuan-puan sekalian komen sikit. Saya pun tak tahu ni. So kalau tidak ada live, tolong komen. Okey, suara je memang jelas, alhamdulillah. Cuma masih lagi berlangsung ke live ni? Saya nak tahu. Suara masih okey, maksudnya masih lagi berlangsung sebab dia keluar pop-up tadi your account has been signed out. Saya bimbang dia dah terberhenti live tu. Okey. So kembali. So dalam bahasa Arab bila perkataan pilih ada dua perkataan iaitu istafa, yang kedua adalah ikhtar. Dua perkataan ini maksudnya memilih. Cuma tuan-puan sekalian, kenapa para nabi ni bila Allah kata aku pilih nabi tu sebagai rasul, kenapa Allah gunakan perkataan istafa? Kenapa tak guna ikhtar? Kenapa tak guna walaqad ikhtartuka? walaqad ikhtartahu. Kenapa tak guna walaqad ikhtartahu dalam ayat ni? Kenapa digunakan walaqad istafainahu? Kenapa tuan-puan sekalian? Sebab beza di antara ikhtar dengan istafa tuan-puan sekalian adalah kalau ikhtar dia ada possibility tuan-puan sekalian memilih dalam keadaan dia buat pilihan tetapi akan ada kesilapan dalam pilihan. Contohnya tuan-puan sekalian, contoh kalau kita ni sebagai cikgu rumah sukan, kita nak pilih wakil rumah sukan untuk bertanding pertandingan lumba lari. So mungkinlah kita akan ada beberapa siri saringan, kita buat larian dalam peringkat rumah sukan, tuan-puan sekalian, siapa paling laju dalam wakil. Tapi tuan-puan sekalian, akan ada tak possibility tuan-puan sekalian, walaupun saringan telah dilakukan, kita masih lagi ada tersilap pilih. Tersilap pilih. Sebab kita dengan pemikiran dan penilaian kita yang cetek ni tuan-puan sekalian, kita sekadar berhukum dengan apa yang kita nampak. Jadi dengan apa yang kita tahu, yang dengan ilmu pengetahuan yang terbatas tuan-puan sekalian, ada saja possibility kita tersilap pilih. So mungkin barangkali tuan-puan sekalian berlaku sedikit ke apa-apa ke tuan-puan sekalian, mungkin false start dan sebagainya, kita terlepas pandang, akhirnya orang yang tak sepatutnya menang sebab dia mungkin terstart awal dan sebagainya. Ada beberapa benda yang kita terlepas pandang, maka mengakibatkan kita tersilap pilih. Dan tanda kita tersilap pilih tuan-puan sekalian adalah bila mana berlaku pertandingan sebenar, lawan semua rumah sukan, tengok-tengok orang yang kita pilih tu kalah. Jadi itu menggambarkan ada possibility pilihan kita itu salah. So kalau ada possibility pilihan itu salah, maka sebutannya adalah ikhtar. Ikhtar. Tetapi kalau Allah guna istafa, kalimah istafa, memilih dalam sebutan istafa, istafa ni adalah pilihan yang sifar dan suci daripada sebarang kesalahan. Jadi nak katanya tuan-puan sekalian, kalau kamu tolak agama Muhammad, kamu tolak agama Nabi Ibrahim kan? Dan untuk makluman, aku tak pernah tersilap memilih Nabi. Seperti mana kamu sini memperakui aku tak tersilap memilih Nabi Ibrahim alaihissalam, maka aku juga takkan pernah tersilap untuk memilih Muhammad sebagai Rasul akhir zaman. Seperti saya ulang sekali lagi statement ni tuan-puan sekalian, kenapa ada isu dipilihnya Nabi Ibrahim ni dekat dunia? Sebab kan dia orang tolak Nabi Muhammad. Maka kenapa ada isu pemilihan Nabi Ibrahim ni? Sebab seperti mana kamu meyakini aku suci daripada sebarang kelemahan dan kesilapan dalam memilih Ibrahim sebagai seorang nabi, maka aku juga Tuhan yang sama sifar dan suci daripada kelemahan untuk memilih Muhammad sebagai Rasul akhir zaman. Remember this statement. So apa benda sebenarnya masalah kamu ni? Kamu tak nak beriman kepada Nabi Muhammad SAW. Susah sangat kamu nak memperakui kerasulan Nabi Muhammad SAW. Sebab terang lagi nyata.
sebiji dengan apa yang disampaikan. Milah dia, jalan yang dibawa oleh Nabi Muhammad, jalan yang Nabi Ibrahim lalui pun sama. Pengisiannya, agamanya, konsepnya, falsafahnya sama. Kan? So, kenapa kamu tiba-tiba untuk Nabi Muhammad ni kamu jadi kritikal sangat sampai kamu tak boleh terima Nabi Muhammad SAW? Dulu masa Nabi Ibrahim jadi Nabi, tak ada pula kamu kritikal sampai kamu kata Allah silap pilih Nabi Ibrahim. Tak ada. Kenapa Nabi Ibrahim muncul tiba-tiba kamu kata ada kesilapan ni, bukan dia ni Rasul akhir zaman ni. Tiba-tiba muncul idea tentang berlaku kesilapan. So begitu tuan-puan sekalian, kenapa Allah bangkitkan walaqad istafaina fid dunya. Dan Allah kata wa innahu fil akhirati laminas salihin. Dan tanda aku tak tersilap memilih Nabi Ibrahim alaihissalam sebagai rasul pada waktu itu adalah sebab aku kata aku nak bagi tahu aku bukan muliakan Ibrahim ini dekat dunia aja, tapi aku telah memberikan kemuliaan kepada Nabi Ibrahim alaihissalam dekat akhirat. Seperti mana kamu tahu tentang apa yang diajarkan oleh Nabi Ibrahim akan membawa kesan kepada akhirat, Nabi Muhammad juga tuan-puan sekalian, kalau kamu kata Ibrahim itu mulia dunia dan akhirat, Nabi Muhammad juga bila aku pilih dia mulia dunia dan akhirat. Cuma kamu tengok apa yang disampaikan oleh Muhammad bin Abdullah. Ada tak membawa kepada kehidupan selepas kematian? Ada ke tak ada? Kalau ada, itulah tanda kebenaran Rasul akhir zaman yang bernama Muhammad bin Abdullah. Jadi, tadabburnya tuan-puan sekalian adalah jadi adil dalam melakukan penilaian. Saya ulang, apakah tadabbur kita untuk ayat 130 ni? Apa tindakan kita, resolusi kita? Jadi seseorang yang adil dalam penilaian. Jangan kerana kita melihat orang itu macam bukan daripada kulit kita, bukan daripada bangsa kita, bukan daripada orang kita, kita menafikan kebenaran. Kita jadi orang yang pilih bulu. Kita sanggup menolak kebenaran semata-mata sebab dia itu bukan daripada geng kita ataupun daripada kaum kita. So tidak boleh begitu. Ukurlah kebenaran dengan adil, lihatlah pada apa yang disampaikan, bukan kepada siapa yang menyampaikan. Okay, tuan-puan sekalian, ini antara tadabbur ayat 130. Dalam bertindak kita pada hari ini. Sebab ada orang pada hari ini, tuan-puan sekalian, dia terlalu suka melihat siapa, tapi sangat-sangat sukar untuk melihat apa. Sebab itu minta maaf sebut tuan-puan sekalian, bila kita sudah terbiasa dengan sikap siapa berbanding apa ni tuan-puan sekalian, kesannya apa? Kesannya kita mudah untuk menjadi taksub sampai kita susah untuk meninggalkan perkara yang silap walaupun telah dibuktikan perkara itu silap. Sebab hujah kita akan berlegar dekat mana tuan-puan sekalian? Dan orang yang saya hormati itu buat. Maka saya pun buatlah. Maka tuan-puan sekalian, jangan tengok siapa. Sebab siapa selalunya akan membawa kita kepada kekecewaan dan akan sentiasa membawa kita kepada ada kebarangkalian salah. Tapi kalau kita setia dengan apa dan kita setia dengan kebenaran tuan-puan sekalian, insya-Allah siapa pun yang menyampaikan, kita akan mudah untuk berlaku benar sebab kita sudah adil dalam penilaian terhadap kebenaran. Okay, unzur maqala unzur maqala wala man qala. Jangan kamu tengok pada siapa yang menyampaikan, tetapi tengok kepada apa yang disampaikan. Unzur maqala wala man qala. Tuan-puan sekalian, So tuan-puan sekalian, sebab tu Allah kata Nabi Ibrahim ni dunia dan akhirat aku muliakan. So ideanya nak cerita pasal Nabi Muhammad, tetapi Allah bawa perbandingan Nabi Ibrahim alaihissalam. Kamu kena adil, tak bolehlah macam ni. Kan? Kamu boleh muliakan dia, takkan kamu tiba-tiba kamu nak jadi seorang yang kritikal kepada Nabi Muhammad pula. Tak adil kamu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka satu lagi dakwaan tuan-puan sekalian, sebab mereka ni banyak alasan. Mereka mengatakan tuan-puan sekalian, sama ke agama kita dengan agama Ibrahim dengan agama Nabi Muhammad SAW ni? Tadi kan kita kata sepatutnya samalah, sebab sama je seruan dia. Tapi tuan-puan sekalian, dia main dengan istilah nama agama. Kan saya kata tuan-puan sekalian tadi, Yahudi dan Nasrani ni mereka yang menamakan agama mereka Kristian, agama Yahudi, agama Nasrani, mereka yang menamakan agama mereka sedemikian. Mereka itu ahli kitab, mereka dah belajar kitab, tapi dia orang semena-mena menamakan nama agama mereka dengan nama Nasrani, Yahudi, Kristian dan sebagainya. Mereka yang menamakan agama mereka sendiri. Sedangkan zaman berzaman, Allah memang bagi tahu nama agamanya adalah agama Islam. Seperti mana yang kita baca dalam ayat 131 tuan-puan sekalian, iaitu ayat selepas ayat 130, Allah sebut idz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin.
Ingatlah ketika Tuhannya berfirman kepadanya Nabi Ibrahim alaihissalam, serahkanlah diri kepadaku wahai Ibrahim. Aslim. Perkataan Islam, aslim kan? Perhatikan baik-baik. Lalu Nabi Ibrahim pun menjawab, Nabi Ibrahim jawab, aku serahkan diri aku, diri tunduk taat kepada Tuhan yang memelihara dan mentadbirkan sekalian alam. Qala aslamtu li rabbil alamin. Nampak tak perkataan aslam tu? Nampak tak? So ini adalah konsep agama. Konsep dalam beragama itu adalah kita perakui kita ni hamba dan Allah itu Tuhan. Dan bila kita sedar kita hamba dan Allah itu Tuhan, maka apakah konsep perhambaan yang paling tepat? Iaitulah konsep perhambaan yang paling tepat adalah bila mana tuan-puan sekalian, apa disuruh oleh Allah, kita tak pertikaikan banyak, kita akan menjadi seseorang yang sami'na wa ata'na. Itulah konsep kehambaan yang tepat. Tetapi tidak hari ini kan tuan-puan sekalian, kita ni bila Allah perintah kita tanya dulu, kita pertikaikan dulu, tapi konsep sebenar adalah aslam tu. Aslam tu tuan-puan sekalian, ataupun Islam, agama Islam kita sebut pada hari ini, ramai orang selalu terjemahkan Islam itu adalah agama yang selamat, sebab Islam salam. Betul. Daripada perkataan Islam, antara perkataan ataupun kata terbit yang boleh muncul adalah salama. Betul tuan-puan sekalian, memang tak salah. Tetapi asal, makna dan konsep Islam itu sendiri adalah menyerah diri. So kita akan jadi mulia dalam agama ni adalah bila mana kita ni tuan-puan sekalian sentiasa menjadi orang yang berserah kepada Tuhan. Bukannya kita nampak tuan-puan sekalian mungkin pada hari ini dalam kalangan masyarakat manusia, kita mungkin akan angkat seseorang dilihat lebih tinggi dan mulia bila mana orang itu mungkin dilihat cerdik, pandai sesuatu, ataupun dia mungkin ada title yang menggambarkan sijil akademik dia, mungkin barangkali profesor, mungkin doktor, mungkin masters ataupun degree dan sebagainya. So kita ukur kepandaian manusia tuan-puan sekalian dengan apa? Dengan kebijakan yang dia ada. Jadi tuan-puan sekalian, makin bijak seseorang, makin mulialah dia pada pandangan kita manusia kepada manusia yang lain pada hari ini. So kalau kita nampak orang-orang yang kurang pandai, orang-orang yang ikut telunjuk orang, mungkin orang-orang yang lemah, orang yang berserah diri ni ataupun hamba tuan-puan sekalian, kita nampak lekeh. Lekeh. So pada pandangan manusia, makin kita hinakan diri, makin kita berserah kepada sesuatu, mungkin kita nampak hina. Tapi menjadi mulia dari sudut perspektif agama tuan-puan sekalian bermaksud, lagi kita hinakan diri, makin kita berserah diri kepada Tuhan, itulah titik kemuliaan dalam beragama. Patutnya kepandaian yang kita ada pada hari ini ni akan memudahkan kita just like a water flow untuk mengikuti apa yang diperintahkan oleh Allah tanpa sebarang pertikaian. Sepatutnya kebijakan, kecerdikan digunakan kepada itu. Makin mudah untuk untuk nak melaburkan ketaatan sami'na wa ata'na. Patutnya kecerdikan menghala ke situ. Tetapi tak. Hari ini kecerdikan digunakan untuk apa? Apa yang Allah suruh ni tak relevan. So tuan-puan sekalian, kembali kepada falsafah ataupun konsep beragama yang betul, pada Islam, pada makna Islam yang betul, bukan sekadar selamat, tapi Islam itu bermaksud menyerah diri. Di situlah titik kemuliaan dalam beragama. Kita berserah tak pada Tuhan. Dan apa jua keadaan tuan-puan sekalian, dalam kita menghadapi musibah ke, ujian ke, ketaatan ke, ada tak penyerahan kepada agama? Ataupun ada saat dalam kita kata kita beragama tapi kita ada menyerah kepada benda lain. Kita menyekutukan Allah Subhanahu Wa Taala. Ada tak kita melakukan sedemikian? Jadi Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat 131 ni secara subliminalnya bagi tahu agama Ibrahim alaihissalam adalah apa? Agama apa? Agama Islam. Agama Islam. So kalau Nabi Muhammad sampaikan tiba-tiba Nabi Muhammad sampai kat depan kamu, dia kata dia menyampaikan agama yang membawa konsep yang sama penyerahan diri, dan dia pula bagi tahu inna dina indallahi inna dina indallahil Islam, seperti mana yang dibacakan daripada Al-Quranul Karim, maka dia no doubt apa yang disampaikan Muhammad itu betul dah. Yang kamu ketegaan sangat, apa benda masalah sebenar kamu ni? Tadi kita dah bincang antara masalahnya adalah dia suka tengok siapa berbanding apa. Tetapi tuan-puan sekalian tengok, dia orang tak ada alasan sebab dia kau datang sana, kau datang sini, dia kata agama kita betul ke agama sama, nama nampak macam lain. Sebenarnya perkara itu adalah diada-adakan sebagai alasan untuk mereka nak escape untuk beriman kepada Rasulullah, iaitu Nabi Muhammad SAW. Hakikatnya tuan-puan sekalian, mereka sedang beralasan. Sebab itulah kembali pada ayat 130 tadi, mereka ini adalah disebut oleh Allah man safiha nafsah.
Mereka sedang mencipta alasan-alasan dan alasan itu sedang memperbodohkan diri mereka sendiri. Patutnya mereka itu ahli kitab, patutnya mereka makin cerdik dan makin mudah untuk menilai Nabi Muhammad itu betul ke salah. Sebab mereka itu sudah tahu. Kalau orang tak tahu tentang agama, lalu tolak Nabi Muhammad, itu tak pelik. Tapi kamu tahu tentang Allah, kamu kenal Allah, kamu telah diperkenalkan tentang kebenaran dan kesahihan wujudnya akan datangnya Rasul akhir zaman. Tapi tiba-tiba Nabi itu muncul, kamu tolak. Something wrong, ada wire putus kat dalam kepala kamu ni, wahai Yahudi dan Nasrani. Lebih kurang macam itulah bahasa mudahnya. Kamu seolah-olah sedang memperbodohkan diri kamu sendiri, kebenaran depan mata. Patutnya kamu makin cerdik untuk menilai kesahihan, tetapi tidak. Kamu makin buta melihat kebenaran lepas kecerdikan demi kecerdikan, kefahaman demi kefahaman kamu dapat. So kalau kita tengok realiti semasa kita para tuan-puan sekalian, cuba tengok. Bila kita makin bertambah ilmu agama daripada Al-Quran ke tuan-puan sekalian, kita makin apa? Kita jadi seseorang yang makin apa? Makin mudah untuk menerima kebenaran ataupun makin susah nak terima kebenaran. Itu adalah satu soalan muhasabah untuk kita semua pada hari ini. So tuan-puan sekalian, itu yang saya nak bawa dalam ayat 130, 131. So far so good. Okay, saya tak boleh lagi tuan-puan sekalian. Dan ayat 131 ni tuan-puan sekalian, kenapa tak disebutkan dalam ayat penutup 131 ni? Qala aslamtu lillah. Kan? Kenapa Nabi Ibrahim tidak jawab pada waktu itu tuan-puan sekalian? Bila mana Allah tanya, qala lahu rabbuhu aslim. Bila Allah perintahkan serahkan diri kamu wahai Ibrahim kepada aku, kenapa Nabi Ibrahim tak direct sebut aku telah menyerahkan diri kepada Allah? Kenapa tak sebut Allah indirect words? Tapi kenapa dia kata qala aslamtu li rabbil alamin? Kenapa Allah disebutkan sebagai Rabbil Alamin dalam ayat ni tuan-puan sekalian? Kenapa tidak disebutkan Allah directly? Kenapa? Sebab tuan-puan sekalian, statement ini adalah statement yang kuat. Kalau sebut Allah, tuan-puan sekalian, dah kuat, memang kuat sebab itu nama Tuhan kita, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi bila sebut li Rabbil Alamin, frasa Rabbil Alamin ni adalah satu pengukuhan dan pembuktian yang Allah tu Tuhan dalam satu nada yang lebih kukuh dan kuat. Kenapa saya katakan sedemikian? Contoh, waktu tukang sihir Fir'aun masuk agama Islam, iaitu bila mana dia dah kalah tuan-puan sekalian dengan Nabi Musa AS, Nabi Musa campak tongkat dia, lalu tongkat Nabi Musa bertukar menjadi ular betul, dikatakan thu'banin mubin. Orang pertama yang melihat mukjizat Nabi Musa AS itulah tukang sihir pada waktu itu. Bila tengok kejadian mukjizat telah menelan sihir-sihir dia pada waktu itu, tali-tali yang dibuat bergerak, lalu dipukau mata orang sekalian supaya nampak tali itu seperti mana ular, maka tongkat Nabi Musa yang kerah tukar jadi ular, telan semua tali-tali itu tadi tuan-puan sekalian. So apakah yang dilakukan oleh tukang sihir bila nampak mukjizat pada waktu itu? Faulqiyas saharatu sajidin. Tukang sihir tuan-puan sekalian sembah sujud pada Allah Subhanahu Wa Taala pada waktu itu. Faulqiyas saharatu sajidin. Kita kata, patu Firaun tuan-puan sekalian bila melihat kejadian itu, pada awalnya tidak rasa pelik lagi. Kau ni tengah buat pelot apa ni, wahai tukang sihir? Aku dah biasa nampak dan kau sembah sujud dekat aku, so aku tak pelik sangat kenapa kau sujud sekarang ni. It's okay, aku nampak mungkin ini salah satu teknik untuk mengalahkan Musa lah kot. Tetapi bila dia bangkit daripada sujud lalu mengatakan amanna billahi birabbil alamin. Amanna billahi birabbil alamin, tuan-puan sekalian. So dia kata apa? Amanna birabbil alamin. Sorry, tak ada billah. Amanna birabbil alamin. Aku telah beriman kepada Tuhan sekalian alam, tuan-puan sekalian. So pada waktu itu bila Firaun dengar statement tukang sihir amanna birabbil alamin. What? Kau dah tak beriman kepada aku? Kau dah tak percaya aku Tuhan kamu Rabbukumul A'la? Nampak tak? Bila mention Rabbil Alamin, Firaun yang mendengar apa sebutan daripada tukang sihir pada waktu itu pun sentap jiwa mengatakan, siapa yang kamu maksudkan? Wahai tukang sihir. Bukankah aku Tuhan yang kamu maksudkan, yang kamu sembah selama ini, yang kamu sujud selama ini, yang kamu puja selama ini? Sekarang kamu mengatakan dengan bersujud tadi, lalu kamu mengatakan amanna bi rabbil alamin. Siapa yang dimaksudkan? Sebab itu ayat seterusnya tukang sihir mengatakan Rabbi Musa wa Harun. Aku telah beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Nampak tak tuan-puan sekalian? Rabbil alamin ini adalah statement universal
yang akan menyebabkan kita merasakan Allah itu adalah selayaknya dengan gelaran itu, ataupun yang selayaknya kita gambarkan dengan sebutan itu, Rabbil Alamin, Tuhan sekalian alam. Kalau Firaun sekalipun mengaku Tuhan, tuan-puan sekalian, bila sebut tentang Masyriq wal Maghrib, dia tak mampu untuk kawal selia Masyriq wal Maghrib, utara dan selatan, dia tak mampu nak selia. Kan? Sebab bukan semua yang berada di utara dan selatan miliknya. Bukan semua yang berada di timur dan barat miliknya, tuan-puan sekalian. Dia mampu kawal Mesir saja. Tapi Allah itu Rabbil Alamin, utara segala yang ada di utara, selatan segala yang berada di selatan, timur dan barat segala yang berada kat kedua-duanya, tuan-puan sekalian, adalah milik Allah. Rabbil Alamin. So Firaun pun tak boleh nak challenge that statement sebab dia tahu dia ada beyond dia ada dia punya limitation dalam dia punya pentadbiran dia, tuan-puan sekalian. Sekuat-kuat dia, seberpengaruh-pengaruhnya dia, tuan-puan sekalian, dia ada limitation. Dia ada limit dalam pemerintahan dia, tuan-puan sekalian. Sebab itu dia tidak dia pun sendiri tak berani untuk memakaikan dia itu adalah Rabbil Alamin. Tak ada. Firaun dengan Rabbil Alamin pun dia tahu itu bukan dia. Tapi Rabbil Alamin itu adalah Tuhan sekalian alam. Itulah ultimate power dan itulah entiti yang sewajarnya kita semua manusia sembah tanpa sebarang keraguan. Sebab itu Nabi Ibrahim tak sebut Allah directly, tetapi disebutkan satu statement kalimah yang agak strong, kuat dan kukuh. Rabbil Alamin. Amanna billah, amanna bi Rabbil Alamin. Dan sebab itulah tuan-puan sekalian, dalam suratul Fatihah bila kita baca Bismillahirrahmanirrahim, ayat kedua lagi Fatihah kita dah sebutkan juga perkataan yang sama. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nampak tak? Kita menyandarkan Allah itu sebagai Rabbil Alamin. Sebab Rabb ini, tuan-puan sekalian, dia bukan sekadar bermaksud pencipta, ada banyak lagi makna lain. Sebab Rabb ini adalah Tuhan yang bukan semata-mata mencipta, tetapi lepas dia mencipta, dia yang menyelenggara, dia juga yang memberikan nikmat, yang menjaga dengan penuh rapi. Itulah Tuhan kita, tuan-puan sekalian. Kalau manusia yang mencipta, lepas dia cipta, dia boleh lepaskan je ciptaan dia. Sebagai contoh, tuan-puan sekalian, iPhone nak keluar, iPhone 14 tak lama lagi. Contoh, saya sekadar follow berita, tuan-puan sekalian. Contoh, penciptaan telefon bimbit pada hari ini. So orang boleh cipta telefon bimbit, tapi lepas dia cipta, tuan-puan sekalian, dia just can let the phone go daripada dia, tuan-puan sekalian. Macam aku dah cipta, so pada pandang korang lah guna macam mana? So aku bagi warranty setahun je untuk aku maintain kamu punya phone ni. So within 1 year kalau ada masalah, you can come back to me. Tapi after 1 year, not under my maintenance anymore. So kamu tidak lagi di bawah seliaan aku. Kau dah dia under at your own risk lah. AOR at your own risk. Belit-belit nak sebut. Tuan sekalian. Tu nak katanya. So kalau manusia, dia mungkin boleh bagi jaminan maintenance, tapi mungkin ada period dia. Dia ada dia punya tempoh dia. So warranty setahun, warranty 2 tahun, tuan sekalian, apa tak? Tapi Allah Subhanahu Wa Taala, once dia created kita, dia cipta kita, tuan sekalian, warranty long life. Long lifetime, tuan sekalian. There are no period of warranty, tak ada. Long lifetime, itulah Rabbil Alamin. Kan? Sebab dia tidak mencipta kita, patut dibiarkan kita bersendirian, dia lepas kita begitu. Dia jugalah yang memastikan kita ni develop, lepas dia cipta kita daripada baby, tuan sekalian, dia senyawakan di antara ovum dengan sperma. Bukan sekadar itu dia berhenti, tuan sekalian. Dia kembang biakkan kita, dia kembangkan lagi, dia besarkan kita, bagi kekuatan, bagi nikmat. Itulah Tuhan sekalian alam, tuan sekalian. Dia tak biarkan kita lepas macam tu je, lepas cerita bye, aku dah tak ada kaitan dengan kamu, kau benar-benarlah hidup kalau kamu okey, syurga, kalau kau tak okey, masuk neraka. Tak. Lepas dicipta kita, dia guide kita pula, tuan sekalian. Sebab itu Rabbi, antara kalimah yang boleh keluar daripada perkataan Rabbi adalah Murabbi. Lepas dicipta kita, dia guide kita step by step. Macam mana nak dapat keredaan dia. Macam mana nak kita nanti kembali dekat dia dalam keadaan kita dapat jumpa dengan dia, dalam keadaan suasana dan keadaan yang tenang. Tetapi bukan dalam keadaan yang sangat-sangat mendukacitakan dan merisaukan kita pada waktu itu. So Allah guide kita step by step. Murabbi, Murabbi. Dia Tuhan, at the same time dia tolong didik kita step by step, guide kita macam mana nak datang kepada dia dalam keadaan qalbun salim dan masuk dalam syurga, tempat-tempat yang baik. Nampak? Sebab itu statement Aslamtu bi Rabbil Alamin is very strong words yang disebut oleh Nabi Ibrahim alaihi salam. So agama Islam itu adalah agama semua nabi. So kalau ada agama-agama nama lain tu, ketahuilah mereka yang munculkan nama-nama itu sendiri.
So bukan daripada Nabi Ibrahim alaihissalam. Okey, boleh? So tuan-puan sekalian, again saya nak recap balik tuan-puan sekalian, kenapa disebutkan nama Nabi Ibrahim sedangkan Yahudi dan Nasrani itu ada Nabi Isa, Nabi Musa, itu nabi mereka. Kan? Kenapa Nabi Ibrahim? Saya ulang sekali tuan-puan sekalian, sebab Nabi Ibrahim ni adalah nabi yang disanjung oleh semua agama. Jadi kalau sebenarnya kalau kamu tolak je siapa-siapa nabi yang datang lepas Ibrahim, sebenarnya kamu tolak agama Nabi Ibrahim yang kamu sanjung sendiri. Yang kamu perakui kebenaran apa yang dibawa oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. So Nabi Ibrahim ni macam model lah tuan-puan sekalian. Tolak nabi-nabi lain bermaksud tolak model ni. So kalau kamu tolak model ni, macam kamu bodohkan diri kamu sendiri. Kamu nak digelar supaya bodohkan diri sendiri. Kamu nak? Lebih kurang macam itulah. So dia macam cara sebagai satu example untuk mengukur dan menilai sama ada dia tu di track yang betul ataupun di track yang salah. Nabi Ibrahim adalah KPI dia. So kamu cek apa yang nabi-nabi akhir zaman ni sampaikan selari tak dengan apa yang Nabi Ibrahim yang kamu hormat sangat tu sampaikan. So kalau sama, betul lah Nabi tu. Kalau betul sama apa yang disampaikan Nabi Ibrahim dengan nabi yang akhir zaman ni, betul lah Nabi tu. Tak ada keraguan lah. So boleh faham setakat ni? Sempat lagi ni kita masuk satu ayat ataupun sekian. Kita ada 10 minit je lagi. So kita pergi ayat 132. Allah pun sebut, wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Ya'qubu ya baniya innallaha astafa lakumuddin fala tamutunna illa wa antum muslimun. Dan Nabi Ibrahim pun berwasiat dengan agama itu kepada anak-anaknya. So agama tadi agama apa? Agama Islam. So Allah sebutkan terpuaskan Nabi Ibrahim pun berwasiat dengan agama itu kepada anak-anaknya, which means keturunan-keturunannya dan anak-anaknya lah. Dan juga Nabi Ya'qub alaihissalam pun melakukan perkara yang sama. So Allah kata dalam ayat ni, Nabi Ibrahim berwasiatlah dengan kebenaran agama Islam yang konsepnya menderah diri kepada Allah ni, maka Nabi Ibrahim pun berwasiatlah kepada ahli keluarga dia, kepada anak-anak dia. Dan perkara ini bukan dilakukan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam seorang sahaja, tapi dilakukan juga oleh Nabi Ya'qub alaihissalam. Dan Allah pun menyebutkan sambungan pada ayat itu tadi adalah innallaha astafa lakumuddin fala tamutunna illa wa antum muslimun. So apakah wasiatnya? Wahai anak-anakku, sesungguhnya Allah telah memilih agama Islam ini menjadi ikutan kamu. Maka janganlah kamu mati melainkan kamu dalam keadaan Islam. Maksudnya apa? So bila Allah telah tetapkan kepada kita untuk kita menganuti agama Islam, maka ketahuilah pilihan Allah untuk menetapkan kita sebagai seorang Muslim itu adalah tidak ada kesilapannya. Maksudnya once kita dah berada, sebab dulu kan kamu mengagungkan ajaran Nabi Ibrahim alaihissalam, so you are on that right path. Kamu telah berada di jalan yang betul. So Allah telah memuliakan kamu berada kat jalan ni sebab Allah pilih kamu dan Allah tak tersilap memilih kamu berada kat jalan ni. Allah tak silap langsung tak silap. Tetapi kenapa tiba-tiba ada agama yang sama dibawa oleh Rasul akhir zaman, kamu kata salah? Dan kamu kata Allah pula salah. So tak logik. Tak logik. Jadi sebab itulah Allah kata tuan-puan sekalian dalam ayat ini, Nabi Ibrahim dah berwasiat dah. So kalau apa yang berlaku, kalau kamu masih lagi berpegang kepada agama tu, maka maksudnya apa saja yang berlaku dekat kamu tu, Allah tak pernah silap. Allah tak pernah silap pilih Nabi. Allah tak pernah silap mentakdirkan kamu berada dalam agama Islam, sebab semuanya telah dipilih oleh Allah dalam pilihan yang tak ada salah, suci daripada sebarang kelemahan. Dan penutup wasiat ni yang mahal tuan-tuan sekalian, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kalau kamu nak tolak tak apalah, mungkin kamu perlukan masa untuk berfikir. Tapi aku nak pesan, jangan mati dalam keadaan kamu tidak menjadi orang-orang yang menyerah diri. Jangan sampai tahap keegoan kamu ni berlarutan sampai kamu mati pun masih lagi pertikaikan kebenaran Muhammad bin Abdullah. Itu maksudnya. Jadi nak kata tuan-puan sekalian, ayat ini macam seolah-olah memberikan gambaran kepada kita, bukanlah kata macam dia macam takut orang salah faham statement saya ni. Tapi tuan-puan sekalian boleh kita nak, tapi tuan-puan sekalian kena jangan terlalu literal dengan apa saya sebut ni. Tuan-puan sekalian kena buka minda tuan-puan sekalian untuk memahami in context apa yang saya nak sampaikan. It doesn't matter how you start. Tak penting macam mana kamu mula. Yang penting adalah bagaimana kita mengakhiri perkara tersebut. Faham?
It doesn't matter how you start, but the most important thing is the way how you end something. Itu the ending, khatimah tu yang penting. Jadi Allah kata, tak apa, dekat dunia ni adalah fasa untuk kamu mencari kebenaran yang sahih dekat muka bumi. Lalu Allah kata mungkin ada orang perjalanan spiritualnya cepat dia berjumpa kebenaran. Tapi ada orang perjalanan spiritualnya agak lambat dan agak lewat, tuan-tuan sekalian. Maka bila keadaan itu ada kemungkinannya, maka Allah kata tak apalah, sebab lain punya perjalanan setiap orang ni berbeza-beza, tak apa. Take your time, but make sure before you die, you have to come out with a very good conclusion that Muhammad bin Abdullah itu adalah Rasul yang menyampaikan agama yang benar, sama seperti apa yang telah diwasiatkan oleh Nabi Ibrahim dan juga Nabi Yaqub. Please make sure when you die, kamu dah sampai to that kind of conclusion. Kamu dah sampai kepada titik kesimpulan itu. Yang bimbangnya adalah kamu tangguh, kamu ego, kamu tolak, tiba-tiba kamu mati tak sempat nak reach to that conclusion. That's the most the worriest thing yang kita kena bimbangkan pada hari. That's why fala tamutunna illa wa antum muslimun. Okey, kenapa ada isu wasiat juga disebutkan dekat dalam ayat ni? Rupa-rupanya tuan-tuan sekalian, ahli mufassir menyebutkan antara alasan juga yang kerap digunakan oleh orang Yahudi dan Nasrani adalah mereka kata mereka ni terikat dengan wasiat Nabi Musa. Dia kata apa? So orang Yahudi ni tuan-tuan sekalian, dia kata kenapa dia orang tak nak ikut Nabi Muhammad? Sebab dia orang declare dia seolah-olah macam terikat dengan wasiat Nabi Musa. Dia katanya tuan-tuan sekalian, Nabi Musa ni pernah berwasiat dekat kami dulu yang mana kami ni kena mati dalam keadaan beriman kepada Nabi Musa aje. Dia kata macam tu. Dia kata kami pernah mendengar wasiat Nabi Musa yang dia kata kalau kami nak mati, pastikan kami mati tu dalam keadaan beriman kepada Nabi Musa. Tetapi tuan-tuan sekalian, Allah kata sebenarnya apa yang didakwakan itu rekaan sahaja. Reka je tu. Mana ada Nabi Musa cakap macam tu. So Allah pun katalah Nabi Musa pun akan ikut apa yang Nabi Ibrahim AS sampaikan. Dan apakah wasiat Nabi Ibrahim AS tentang agama, menyerah diri kepada agama. Innallaha astafa lakumuddin fala tamutunna illa wa antum muslimun. Wasiat bukan mati beriman kepada Nabi Musa, tapi wasiat sebenar yang wujud dalam Al-Quran dan stream yang sahih, iaitulah berwasiat atas isinya apa benda, iaitu kena mati dalam keadaan muslim, bukan mati ikut Nabi Musa. Mati sebagai seorang muslim. Itu yang wujud, itu wasiat yang wujud. Wasiat yang diorang sebutkan Nabi Musa tu laisa maujud, tak wujud tuan-tuan sekalian. So ayat 132 ni adalah statement untuk menyela kenyataan-kenyataan rekaan mereka yang mengatakan kami termakan dengan wasiat yang telah disebutkan oleh Nabi Musa. Tapi Quran menafikan statement itu dan wasiat itu tidak pernah wujud. Okey. Apa yang kita tuan-puan sekalian boleh tadabburkan? Sebab kalau tengok ayat 133 ni, tuan-puan sekalian ada cerita pasal Nabi Yaqub AS berwasiat kepada anak dia. Kalau tadi kita tengok Nabi Ibrahim dengan Nabi Yaqub disebut, tapi ayat 133 ni adalah detail kepada bagaimana Nabi Yaqub berwasiat kepada anak dia. Okay, tuan-puan sekalian, sebelum kita masuk ayat 133, mungkin next class sebab kita dah 145, saya nak tuan-puan sekalian kita pergi kepada tadabbur. Sebab tadi kita fokus kepada tafsiran kefahaman. Sekarang tadabburnya apa? Tadabburnya apa? Tadabburnya tuan-puan sekalian adalah bila kita baca ayat 132 ni begini dan disebutkan tentang wasiat. Wasiat ni tuan-puan sekalian, saya nak tanya, benda penting ke benda tak penting? Wasiat ni. Bahkan tuan-puan sekalian ada satu sebutan kan, orang yang paling rugi adalah orang yang kat dunia dia tak pernah melakukan wasiat ataupun tak sempat untuk melakukan wasiat. So wasiat ni adalah satu bentuk keberuntungan sebenarnya kalau siapa yang sempat untuk melakukan wasiat. Saya ulang, wasiat ini adalah satu bentuk keberuntungan kalau siapa yang berkesempatan sebelum dia mati untuk melakukan wasiat. Wasiat ni adalah satu bentuk keberuntungan. Jadi tuan-puan sekalian, kita mungkin nampak wasiat yang dikira beruntung itu adalah mungkin yang melibatkan wang ringgit. Contoh dia bukan ahli keluarga, maka dia nak berwasiat kepada bukan ahli keluarga dia, aku nak daripada sikit daripada apa yang aku ada ni, aku nak bagi kepada mungkin anak yatim ke, mak atafiz ke tuan-puan sekalian. Itu wasiat. Kan? Itu boleh disebut sebagai wasiat. Tapi mungkin hari ini wasiat hanya sekadar dilihat sebagai apa tuan-puan sekalian, sebagai wang ringgit, harta benda, harta warisan.
Tetapi tuan-puan sekalian, bila disebutkan tentang jangan mati melainkan kita ni berada dalam keadaan muslim, itu juga adalah wasiat, maka tuan-puan sekalian, orang yang beruntung di samping ada dapat duit selepas ada orang meninggal dunia, orang yang beruntung adalah bila mana mereka ini kekal beragama Islam dan kekal menyerah diri kepada Allah dalam apa jua keadaan, hatta dia meninggal dunia pun dalam keadaan gitu, mati dalam keadaan Islam. Itulah keberuntungan yang sebenar. So tadabbur kita tuan-puan sekalian pada ini adalah, kita hari ini untuk menjadi untung, rebutlah untuk mati dalam agama. Bukan rebut harta benda semata-mata. Rebutlah untuk mati dalam beragama Islam. Dan bila sebut mati dalam beragama Islam, tuan-puan sekalian, maksudnya orang itu memang sangat berpegang teguh kepada ajaran agama dan tak sanggup untuk melepaskan walau seketika ajaran agama itu. Dia tak pernah melonggarkan ikatan dan keterikatannya dengan agama, tuan-puan sekalian, walaupun sesaat. Sebab itu dia mati pun dalam keadaan muslim. Kalau orang yang sekejap flip-flop, sekejap ikut, sekejap tak, sekejap cara hidupnya muslim, sekejap tidak, orang itu akan ada kebarangkalian, tuan-puan sekalian, matinya bukan dalam keadaan muslim. Tapi orang yang mati, yang akan ada jaminan mati dalam keadaan muslim, adalah orang yang sentiasa berpegang teguh, tanpa goyah, tanpa longgar, berpegang kepada agama Islam, dan dia mati pun dalam keadaan Islam. Dan itulah, tuan-puan sekalian, keberuntungan yang sebenar. Okay. So bebaskan, bukan bebaskan kita punya mentality, wasiat ni duit je, tak. Kita pun boleh berwasiat kepada anak-anak, supaya anak-anak ni lepas kita mati, dia akan menjadi seseorang yang akan berpegang teguh kepada agama Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu tuan-puan sekalian, kalau nak wasiat tu, kita wasiat yang benda yang penting-penting lah. Jangan berwasiat pada benda-benda yang kita ikut-ikutkan saja, tuan-puan sekalian, tidak ada sandaran. Minta maaf sebut, tuan-puan sekalian, kadang-kadang dia wasiatkan anak, saya tinggalkan duit atas meja ni, dekat macam meja kan, kadang-kadang tuan-puan sekalian, meja orang tua ni, ataupun mak-mak kita ni, dia ada dapat meja, lepas tu ada plastik atas tu kan, tuan-puan sekalian. Selalu tuan-puan sekalian diletakkan duit tu, saya tengok banyak rumah orang lama-lama, tuan-puan sekalian, dia akan letakkan duit dekat bawah plastik tu. Siap ada surat, tuan-puan sekalian, dekat situ. Dan antara intipati surat tu adalah, kalau mak mati, gunakan duit ni untuk ni. Nampak tak? Tuan-puan sekalian, betul lah kaedah tu, tuan-puan sekalian. Tetapi patut siap bagi tahu, jangan lupa buat tahlil arwah 10 hari, 10 malam, 7 hari, 7 malam dengan duit yang mak tinggalkan ni. Kan, tuan-puan sekalian, kalau boleh berwasiatlah dengan perkara yang lebih menguntungkan, seperti mana yang disebutkan dalam ayat 133. Wasiat yang paling menguntungkan adalah kita meninggalkan ataupun berwasiat kepada anak, berpegang teguhlah pada ajaran agama, dan jangan kamu mati melainkan kamu ni muslim. Keseriusan wasiat ini, tuan-puan sekalian, didokong oleh Nabi Yaqub, dan kita akan tengok pada ayat 133 nanti, insya-Allah, tuan-puan sekalian, pada kelas bulan depan, insya-Allah. Masa kita pun dah tamat, tuan-puan sekalian. Wallahu a'lam bissawab. Saya pun tak ada nak tengok, tuan-puan sekalian, ada ke tidak komen. Oh, ada komen-komen, masya-Allah. Ada daripada, ada ramai komen, saya tak perasan, tuan-puan sekalian. Tuan Faizal ada, Tafakufiddin Bakir Nur pun ada yang komen. Kan, Kak Syida pun ada, masya-Allah. Terima kasih banyak-banyak, tuan-puan sekalian. Okay, mudah-mudahan tuan-puan sekalian sudah komen ni dapat keberkatan. Terima kasih menotakan segala pengisian saya pada hari ini. Saya nampak tadi kita punya live dapat reach 39 orang, tuan-puan sekalian. Alhamdulillah. Terima kasih banyak-banyak, tuan-puan sekalian, sudah luangkan masa bersama-sama dengan saya untuk tadabbur surah yang agak kurang popular, tuan-puan sekalian. Kalau kita buka tadabbur surah Al-Mulk, mungkin ramai nak dengar ni. Tadabbur Al-Mulk tiap malam saya baca. Al-Baqarah ni, tuan-puan sekalian, adalah satu surah yang agak rare lah. Kan, kita ni baca Baqarah ni, tuan-puan sekalian, bila masuk rumah baru baca Baqarah, kan. Masa tu baru nak dekat baca Baqarah. Masa Ramadan, sebab nak baca juz 1 kena lalu Al-Baqarah ni. Masa tu baru kita baca Baqarah. Dia bukan satu benda yang kita keep baca lah, Al-Baqarah ni. Sebab tu bila dengar yang tadabbur surah Al-Baqarah, dalam kepala kita, lama ni ustaz nak habis ni, kan. Lama nak habis ni ustaz. Gitu dah. Surah Baqarah ni 200 lebih ayat ustaz. Bila nak habis ni, kan. Yang tuan-puan sekalian, ramai orang skeptikal dengan surah Al-Baqarah. So bila tuan-puan sekalian boleh hadir 39 orang tadi, tuan-puan sekalian, saya ucap tahniah daripada tuan-puan sekalian, kerana tak pernah muak dengan Al-Quran, walaupun ayat yang unfamiliar dengan kita, tapi kita rasa nak tahu apa benda surah Al-Baqarah ni, cerita dia, kan. So terima kasih semua yang sudah join, tuan-puan sekalian. Barakallahu fikum. Minta maaf tuan-puan sekalian kalau ada kekurangan dari pihak saya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum.
Semoga bermanfaat insya-Allah. Tuan-puan sekalian, seperti biasa, saya kena kempenkan juga. Dan tuan-puan sekalian merasakan kuliah pada hari ini bermanfaat, sudi-sudilah share. Tujuannya apa? Supaya orang menyedari kewujudan page Tafakur Fiddin Baqi Hilwa ni. Ramai asatizah yang berkualiti menyampaikan ilmu di sini. Dan mudah-mudahan tuan-puan sekalian lagi ramai yang dapat berteduh dekat sini dan mengambil istifadah dan manfaat daripada perkongsian daripada para asatizah di dalam page Tafakur Fiddin Baqi Hilwa, insya-Allah. Sekali lagi tuan-puan sekalian, terima kasih. Jumpa lagi tuan-puan sekalian pada bulan depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.